Twachandete Omwarimu Nare Twachandete saizi ale marehemu. Pole sana Mr. Roli. Mwalimu Nare ule koruku Mr. Roli ule tusomi mathematics class 8. Ekene ke mangana twali kulige blada ye yoko siba ki siba bone blada okonyere yoko siba na ne credit yani yoko siba na ne chingeni blada ye rustic blada twamanya kwanda twaligegete tobwata tutwete kero monda bwate blada chya gusini sano tomnya kultwibite gusim 50-50 tobegete mabuko bona katika lego kaba ukabuna ega ka ukabanda katiga kelingega komnya kobeke blada eliga kwaso igatiga kwa pimereri mwalimu meta abantu bari tatsikwa to abantu banda bachite bakaba basigari kwa pimereri mwalimu nyali soli moiga kwa nguseri komnya kumokebi ko toruna ta ikirasi ki abone kirasi mara kende tukwa kisabu aljebra sijui a plus b minus c is equals to 2a plus b yani aljebra kete nkongo komnya kuko mwalimu ako na pa mwamotia kirasi kia kiri mwalimu tatu mwalimu tatu fanya kusarira mwalimu kuya mwalimu Mr. Oli pole sana mwalimu manya kunchukanga hanu ya mani gonga ni nini yo kirasi ya kiri okira ombe bwa motia anda kega omboiro nere kurwe kone ya mwono nere tatumanya kunguse burada onguse bone rubeke getekene nake ongusa oindere opibereri seri moiga oindere kabisa omenya komwaka tate kembote mona pa bone kobetere by the way bone litukeli mutata tuitiru omboira gachikukore goyata gakumwalimu Mr. Oli tata gagotsomia sabu tata tugakwe bintu tugai kimukwa kero mwalimu endo maete kene kia mangana na bukwale kwa mwalimu lero na ando mwake mami into wale gotiga nonye kwale go itu tukabisa to gotiga ke bono mtukale mage inga kichinta tere chebirango ati abun kale sana kale yane kale ya sokoro yao inga kichinta tere usinga kibirango ati bia beire ayo kale kugende skuru kwamenya goyetere so bomboiro mambi mapema ayo nomboiro saa 12 mwali no motego robo birango ati mwatu birango ati mokembete ngina tabarora mwatu birango ati kwabe ko mubuko yochura oyo bwisa meto mubuko no lebwisa ati olenga lekuba otumbo chura aka libas pocket aka mubuko ngali kalenge kenyanza magayaga kwechurio omubuko obwechi gusi kwechuri birango ati yo kabisa bono mole kirasi mega busaine iga by the way mugendete kuri birango ati mugendete kuri nade moiba birango ati byabande moibe birango ati byabande na mapera bono mugendete kuri birango ati mugendete kuri birango ati kidogo omwalimu ingirisi ocha kero mwalimu ingirisi acha ocha kolika gendo kero twale korukanga kibon twale kolika egento ngere story cha kolika story egento ngere twale korukaga buzwiyo ekurende fill in the blank spaces eno akamugano nkali karenge okolikanga akamugano lakini karuziria marieta passage kusine tari passage usinga kale kuru akamugano lakini karuzira marieta katigatiga karuziri kogenda akaruzu ko senten bona ogo chori 10 yosi kwanyora bona mwalimu unaraganda kunya kolika kwa chidasi oli kwa chidasi au ika ringa lieteli kagandirieli where that is you when metamanite munayo conjunction zi ibintu munebi orusi bona kanderete bona inu manga ali back benchers yomboiro nkoli mokale birango ati metentete birango ati kegoterera kwa munya kupimirira mwalimu omokembe to mwalimu bwesabu bwegasongo kwa mokembe iga kwa pimirira kwa morasanga ta bono ga mokorasana chintetere kabisa mokorasana ebirango ati nebyabana mwarasana chintetere bona ikirasi mage chire chintetere chibirango ati kabisa chibirango ati bona banyaruka na baro umete nabo bake barenge na baro bateka advantage waimo kichintetere chiri bachora bagenda gwako biti na chiro cyo biti bono yale kurugusenga chindero chiri bari kukunya kangoroiga babeka chintetere ime bacha kuruta kuruteja moigoro onye kachi nyuma atara nyekachi okurechi ochibeka isiko
kerachikura ochibeka isiko omanya gochibwata obwata kari gakorugoro kabwata nando kairani nando manya kuruta igoro oirani orusi eyemo obe kaba akagosori nkari karenga abo bare gotumi buye sana akuruta onye gose aguchakera eyemo ibere isato bakagoseni sana akuruta igoro orusi eyemo obekerera kando rietara ochugo obwatire kare nande okuna ika nando ruta igoro oirani yani abo yarenge igo abun kare sana